Иван Яковлев патриархӑмӑра вӑл вырӑс, чиркӳ славян чӗлхисемпе ҫырнӑ кӗнекесене ҫӗнӗ халала чӑвашла куҫарма пулӑшнӑ, тӑван тавралӑха нумай тӗпченӗ. Михаил Петров Тинехпи педагог, этнограф, историк, тӗнӗҫчен пек палӑрнӑ. Тӗп чӑваш музейне тата тӑван ене тӗпчекен обществӑна йӗркелекене халалласа Наци музейӗнче ҫулсерен Петров вулавӗсем иртеҫҫӗ. Хальхинче унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Наци музейӗ чӑваш ҫӗрӗн еткерлӗхне упрас енӗпе 92 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Унӑн фондӗнче халӑхӑн кун-ҫулӗ, культурипе йӑли-йӗрки тата историйӗ пирки каласа паракан пин-пин экспонат упранать. Ҫак пуянлӑхпа кунсерен республика ҫыннисем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те паллашаҫҫӗ. Куншӑн музей ӗҫченӗсем чи малтанах Михаил Петров тинехпи историке тав тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа ҫулсерен вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 12-мӗш хут иртрӗ. Иртнӗ ӗмӗрте, ҫирӗммӗш ҫулсенче пирӗн музее ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак музейӑн пӗрремӗш директорӗсенчен пӗри вӑл Петров Тинехпи пулнӑ. Музей, республикӑри музей ӗҫӗ пуҫласа кайса аталаннишӗн Петров Тинехпи. Вӗсене ҫулталӑкра пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Унта музей ӗҫченӗсем ҫеҫ хутшӑнмаҫҫӗ. Хальхинче йӑм купса ҫурт тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакансемпе педагогсене, чӑвашлӑхне тӗпчевҫӗ тата ӳнерҫӗсемпе журналистсене хӑйӗн тӗпелне пуҫтарчӗ. Чӑваш наци музейӗн музей ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтермелли ҫул-йӗре палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ проектпа паллаштарчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул музей республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. 2 миллион та 800 пин тенкӗ укҫа 18-мӗш 20-мӗш ӗмӗрти Шупашкар хулине 3D форматпа куҫарма пулӑшнӑ. Вӑхӑтӗнче чиркӳсене сирпӗтнӗ. ГЭС стройки пынӑ чухне Шупашкарӑн тӗп историллӗ вырӑнӗ шыв айне путнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле пулнӑ Шупашкар, мӗнле ҫуртсем ларнӑ Шупашкарта 18-мӗш, 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрте ҫакна ҫынсене каласа пама эпир ҫак проекта тӑватпӑр. Кам-кам ӗҫлет? Игорь Константинович Кугураков. Вӑл Шупашкарӑн историне питӗ лайӑх пӗлет. Хут ҫинче ӳкерчӗк тӑвать. Ҫак ӳкерчӗкрен вара компьютер ҫинче ӗҫлекен ҫамрӑксем, программистсем вӗсем компьютерта ӳкерсе 3D модель тӑваҫҫӗ. Фильмпа кӑмӑл тӑвакансем октябрь вӗҫӗнче е ноябрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче паллашма пултарӗҫ. Вӑл, паллах, хальхипе танлаштарсан самай пуянрах, дизайн тӗлӗшӗнчен илемлӗрех пулӗ. Унта ҫут ҫанталӑк шавне кӗртӗҫ. Артистсем Шупашкарти истори палӑкӗсемпе паллаштарӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче иккӗмӗш Кӗтерне патша хулари хӑш вырӑнсенче пулса курни ҫинчен каласа парӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.